Lightcam belai multiple job vacancies ki jemput lightcam kumba kendai teling na bolang haga di ka video ke papentah. Kita cam cleaner nanti cam recruitment drive lapetip dengan Manila State Skill Development Society na benta kita strict jangka West Giant Hills but East Giant Hills. Tenang ta kena jangka Manila Basin Development Authority. Nang ta Director of Employment and Craftsman Training. Meghalaya State Rural Livelihood Society. Nyepat ini jepentep kawai hadin kawaipan. Kanai ketop penengkong lepu alang artli ke jepentep naga Ignited Mind Shillong. Kanai ke penengkong batok badan kam ya ki well qualified personnel na bentaka skill development sector. Ki badan work experience kumba khat ar snam. But tu naik ke south snam hakina ki skill industry. Taka post ni ke destination juga taka post ke state head ki bela pendap graduate kecimpuli graduate sirang telah abantam. Kita kerja terai kedai hapok Meghalaya. Ka jingkamai ketulap man pena manusnam la ban kamai kebakat do kat sanlak. Tika bakwa abantam kila ban mi sepo Ignited Mind ringkat kikot kisla beran kam syaka Ignited Mind office beran hapok rob mi building lai mukra. Tesakan ngawai ke jing batem walk interview dak Ignited Mind. Naga benta ka hypermarket beran hapo UAE, Dubai, Abu Dhabi, Ajman, bat Sharjah. Haka arpo pra tarik bat Qatar hapo arpo pra tarik. Kanikat ka dai ka wak interview pelong daka Ignited Mind beran lai pra. Ki pala pendap kelas 10 sejrong ka jeng kamai tulap lai pusau haja hado nya pusan haja. Kiwe packaging yo Ajman toy ka jakasa kan lapan biang lupa kapam ro kan sedon ka allowance ka visa bertiket ro saya ram ra ka CV wal alam updated ka bapi ka batamane bapi la ad biang ki qualification badan kam da ka passport size photograph the education baki experience certificates nang ta ki passport copy ka front bar class page hakani kasngi work interview. Tesakan ke jempentep like kam kadai jempentep namata kam female cleaner ki kentai ka portray kadai naduk kendai baje hadu san chiteng baje janme siri nengkong hadu sengi sajang ka jeng siu kadai Andrew Hajar mar benai kadai kam female cleaner po school kebadan po lomba tengan near super ke hospital Shillong. Tegino gina bakwa abantam ken pa yala ki resume ta WhatsApp number shamni WhatsApp number balai kendai pran riu lai non riu sao kendai iwai kendai te kanai gadeka kam female kanar ha ka school badan po lumat dengan near super care hospital silo te sakane gijik pentep kadai naga director of employment and craftsman training Meghalaya tarik hadu apply kadai arpusan tarik benai ba jar riu te kanai kadai contractual basis nak bantasis nam bat la ban extend katum kejaran kam Kapos kadai IT and MIS technical specialist. Nam tak head office beran apo. Head office jong kan ka DECD. Papenda bachelor's degree ha computer science dan IT information system dan MCA. La head science nam experience haki MIS, ERP, e-governance, IT system, integration or software project in management. Kini lagi skills qualification balak mi lenti nam tak kapos. Kasnam Amdai bentam ka sap house nam amdai bandunai ka arpusan snam kajing siu kadai sap riu hajar praspa taki terms of reference bila ban yo nakatoka website di ectmac.nic.in tarik hadu penpoi application form yang bagel form link kadai hadu san baje jan bit jong ka arpusan tarik penai Februari arja apun riu tenang ta kini kajing betha ki email requirement peran kam nak Gmail account man apply haka registration form. Nang ta pen biang ikut keslabar hot pen lang hawi ka file pen single PDF file. Nang ta karukom ai kerteng joka post ya ta first name but last name jong pi. Padam dai bantam ya ka CMB. Te sakana ke jempentep na ka Meghalaya State Rural Livelihood Society tarik hado de ar pulai tarik penai ba araja pen riu. Ka block management unit. Kadai na benta kanai ka unit jong ka MS RLS jong ka West Castle District Nostai ka jing
Matap ing nekam ka stang doro ar tarik benai Februari ar jar penri hadu san baje jan me jong ar pulai tarik benai Februari ar jar penri. Place posting kadai hapo block mission management unit jong ka West Castle Hill district bat ka post kadai block assistant. Ki post balaj barok hot ki long Southerly bat ka jingsi banu benai kadai khat saw hajar saw pau tengka. Ti kadai jepetem now deputy commissioner jong ka West Castle Hill district now stang. Ni pat yak ki qualification ki block office assistant Southerly ki post ka wai hapo nong stan ka wai haram prai ka wai hari mulyang bat ka wai hapo shalang. Belapas degree akan ono kalan pole na ino subject kila pantap amdolaisis nam experience tekito kideki jangan kam. Tengin sabuk kaling jangan description ru jangan ke jemput apa description tekito bakwa pantap kin pole kam bria. Bat baca tip kam bria nang baka link bang sabuk apa description. Teman-teman ya pet sakan gawai jang ka Meghalaya Basin Development Authority tarik hadure ar penyu tarik benai ba ara jar penai ka pose hospital administrator. The habarok ki district yang ni ka pose entung terikam. Habarok district tok jala Meghalaya ka jing siu manu benai ka desan pau hajar. Bat laban ya keren rokat kum ga jalan kam experience bat ki education. Lepas master degree healthcare, hospital management, hospital administration atau public health management, atau certification in quality management procurement atau public finance. Kat sau tali kelaj ha parok district entong terekam yakin lagi post, yakin bahasa jit lang bakin ke post. Da experience lah itu news nam experience, entah lies nam experience managerial role. Tikane dikhi kecil peta kamri susu. Tengin sabuk yang ada kerja pentep apa description. Dan sabuk ni kaling ro bad apply apa description. Tanda penyepat kerja pentep recruitment drive number tak district jangka to West Chanty Hills but East Chanty Hills. Pentep dah Meghalaya State Skill Development Society. Tekumbang nilai I bagi labu hari ni kesengi ke video nak pentaki dua ibat district jang ke Khasi Hills ke Bahak Bapori Boy West Khasi Hills the Eastern West Khasi Hills South West Khasi Hills but East Khasi Hills mentaka kesengi ibat jang ke East Chanty Hills but ke West Chanty Hills ale barok takut lut ia barok ba emjimot untuk lot bawat la balanti habene berkah kamai Kejikai nam tagi skills pensuk panjok kam sabar jelda na sabar ri. Tagi kam balaj kitu ki recruitment partners ro tagi kam balaj ki dagi balaj lapat menen ro. Lapat lang kini kisni. Tagi dagi juhi tagi to badan ex tagi to ki bakwa kin let me hi support ka office. Let me hi nam tak doka recruitment drive. Tinggal lagi kam balaj. Aduk kam long set antar trainee, electrician, staff nurse, fishmonger, butcher, bakery, chef, ki air conditioning technician, housekeeping staff, front office food and beverage, kitchen, housekeeping. Te yaga negi jeng petir ki klambu ya kata rik la negi recruitment days la negi jaka. Rik la iPad ya u. Yaki negi phone number nam taki district officers juga East Chanty Hills belapan phone hau nyau not san ar line nyau sa. Badam taka West Chanty Hills belapan phone hau district officer badai hau nomor kandai peran riu lai not lai san riu pra. Te pila ban phone haki negi nomor mantep jeng company sepang ka recruitment drive ya kita recruitment drive buat kijaka hai ikan penuh. Hapo East Chanty Hills pada West Chanty Hills. Karena kecing pentep kawai na ka goen ka handai ki hot application na mentaka sales executive field ka minimum requirement bala pass class 12 berbadan good communication skills tak caka trade hapo kiting road bermau play te bakwa bantap kin pai peda ta jengki show WhatsApp number prasan nyosan not sawiwai not laisan
Tarik kadu penpai yakin iki biodata se WhatsApp number kadai arpau tarik penai Februari arjar arpau Henry. Teman-teman nyepet sakane kawai. Kane kawai dai jangka AIC STPI Next Initiatives. Ya kod kane ka tho an employment notice kane ka company ka kod application online application na kinoki eligible candidates. Nam taka post project manager for Octane Center of Entrepreneurship Hapok Guwahati. Dengan ka company AIC STPI Next Initiatives ka kod application nam taka post manager jaga terai gadi Hapok Guwahati. Kaneka vacancy kadai purely contractual basis. They ban submit online apply kini website www.stpinext.in or www.stpi.in. Tarik kadu pun application form kadai arpau sengi nadu bapen mi ya kaneka jing pentep penpana laikam. Te tangki nahi ke jing pentep laikam link ba kaneka video ngi ICP kublai subun ya pi barok kepapet ya kaneka video.